Bismillahir Rahmanir Rahim. Genocide Part 17. Genocideor 17 nomboror hissá ar 10 stageor 10 nomboror hissá, ahéri hissá. Genocideor stage ókkolor bútottún 17 nombor, genocideor stageor 10 nombor, ene genocide cúruttún lóti aññí zeddúr boyan gorí aiyír 17 nombor. Ibá 10 stageor ahéri hissá, boyan gorí aiyír de éçe aijja ahéri hissá. Eddúror mazé ibá hoói baade stop gorí diyum. Sámmottún Allaye toufik dile aró kessú tahakik zodi gorí fari, abbar add goijjum one. Eddúror mazé aijja yián hoóiyoré chapter ibá eddúror mazé close gorí diyum. Beggúne dua goríba. Yián añár motolob cúde educational motolob. Koume kessú cíkok, añárar manúice kessú cíkok. Toi cúde iín Arkanor manúic ókkolóre sámne rakí, Arkanor manúic ókkolóre mani demagor mazé rakíyoré mani iín ki gorídde, ei hoóa-hoói gorír, record gorír, study gorír. Tóile 10 nombor óiye de ki, stageor 10 nombor, ar cúruttún lóti goni aile 17 nombor, denial. Denial mani óilde inkar gorón, refusal. Inkar gorón, yián óilde wordor meaning. Yiánoré zodi estelahi mani zodi dite gele, hoóde the action of declaring something to be untrue. Ei genocideor mamlar mazé denialor mani óiye de, wordor mani to refusal, inkar, eçé yó zodi inkaror mani, lekin ei genocideor mamlar mazé denialor mani óiye de ki, the action of declaring something to be untrue. Sóiyi noó, asá noó de endilla ekkán zinícoré ki gorí don, out gorí don, declare gorí don, elan gorí don. Ziyán asá noó, misá ekkán ziníc, genocideor mamlar mazé misá ziníc elan gorí don, hákikot ziyán asé yíanoré ki gorón, inkar gorón. Tóile yar agor oi 15 nomboror mazé ekkán golot hotá hoó giyé, yían óilde slips of tongue. Hotá hoitó sair eddoilla, mukóttu neeli giyé yar eddoilla. Íba óilde zubanor mani hoóar golti, kintu erada noó. Eradar mazé ódode uán asé, sóiyigan, kintu hotá niyolar mazé golot neeli giyé goi, yían óiye de lamar mikkáttun mok ókkolóre aní aníyoré mani eçé Bondu Busidongor mazé tulí diyé, ze zeñkká fare íkka zogói, ei kessú Bangladec tái aigiyé goi, kessú eçé táigiyé goi, eçé aññí mok en hoiyí, kintu añár eradar mazé accíl de musolman. Musolman ókkolóre añára decór mazé accílam de, lamar mikkáttun ene honó fara, Mrou, Mamra, Tamra asé de íkkattún, musolmanor honó fara gíri aní ítararé buçot goríyoré Busidongor gáñçottún tulí ditó. Tulí diyóre manúic unikká ebar fara, fara, fara góilto goi, ar kessú Bangladec aigil goi. Te ar kessú bóle abar forottú fúinni de, ar kessú manúic abar wafes giyé goi óikka. Kessú eçé Mondu Busidongor mazé barassarat gorí tái giyé goi, kessú Bangladec farai aigiyé, kessú abar íkka ódode íkka okto Mamrar íkka giyé goi. Te eçé musolmanor zagar mazé añár mukóttu ki neeli giyé, mok neeli giyé, yían golot óiye. Tóile denial yían óiye de ki, yían video iín añáttu foóila kiyal accíl de uggúa kitab leikkúm. Ruáingga ókkolór mamala loi, Arkanor mamala loi, Bormar mamala loi, hás gorí mani e situationor uore uggúa kitab leikkúm. Toi kitab already iín kitab eri ba audio book dóro, kitab iín to aññí already lekír, lekí aiyír ó. Te lekí aiyír de eçé hás gorí añáttu hísab accíl de añárar zubanor mazé Latin letter loi uggúa kitab leikkúm. Latin letter óile ze honó koume fori faribó. Kiyá duniyair mazé English letter, Latin letter ibá, ibá ze honó koume fori fare. Ibá añárar decóttu fori faribó, ar bidecóttu fori faribó, ibá primary adá class, ek class foijjé de manúic ibáye ABCD cíkile óiye bos. Ibáye fori faribó. Te ehón kitabor zobana giyói. Kitab maincé hagosor kitab ín noforé. Foraforir zobana giyói. Maincé mobail tobailor mazé video deké de na, fúne edde deké de na, fore hoçé. Te yíanor hísab goríyoré aññí de audio book hísafe, ehón internetor mazé audio book available. Audio book hísafe te ziín aññí lekí, iínoré híssa híssa gorí, part part goríyoré, zeddúr lekí eddúr hoilé to mani 2-3 din lagi zaibói goi fura zodi ek thanot hoilé. Tóile part part, part part gorí goríyoré audio bookor part part hísafe, chapter chapter, lesson lesson hísafe, ei paragraph paragraph hísafe zodi oi adá gonthá, 20 minit, 1 gonthá engorí gorí zodi hoi dile, beggúnottú fúnte asan óibo. Ar eçé aññí kessú nizor research ottúno ki gorí faijjum, add gorí faijjum. Writer ókkole ham ín goré. Yían aññí bóli, uibá bóli, uibá bóli honó hotá no. Ze honó writer e arekkán zinícoré mani copy goríyoré collect gorí ané dé eçé, nize study goríyoré ze nizor ekkán thoughts boinné, yían eçé add gorí di. Zeilla niki aññí genocide or chapter or hotá hoi aiyí dé eçé aññí barbar Arkanor mamela beci híssa ki gorí di, add gorí di, buzíbolla, kiyá yían hákikot óiye dé tolla. Tóile aññí ar kitabor, hagosor kitab, printed kitab no niyalai, mani audio book hísafe kessú hoi zai, ze honó manúic fonná foijjé dibo, no foré dibo, buzí faribó añár hotá, nizor hotá hísafe, nizor zuban hísafe. Te yíanolla bóli buddí yían goijjí dé. Te yían goijjí dé, yían honó yían temporary lla no, yían gorí tulí diyí, félai diyí, iín kiyamot foijjonto tái zaibói goi. Internetor mazé ze honó ekkán ziníc uiththé, yían eçé furafuri nái. Tuñí hóraf ziníc tulo, gom ziníc tulo, fothó tulo, video tulo, audio tulo, internetor mazé uiththé, yían serverot giyói, mobailot aiyónor fúañti fúañti, computerot ók, mobailot ók, yían serveror mazé internetot share gorónor fúañti fúañti foóñiccói. Yían tuñí yíantu mobailottún edde zodi computerottún zodi delete ó zodi gorí do, serverottu delete gorí no faribá, serverot giyói diba kiyamot foijjonto lá tái giyói. Eçé zedin kucíc goríba goró. Googleor mazé góli, internetor óre websiteot góli, emailot góli, zeéngorí delete goríba goró. Ibá tuáñr sámmottún delete óiye dé. Main serveror mazé ibá ziníc tái giyé goi. Ze honó kiyá tuáiyoré ente niyalaiyóre ki gorí faribó, estemal gorí faribó. Etolla ei ziníc yían goijjí, beggúne dua goríba, Allaye sámmottún oinnainno ei ziníc endilla, ei tuáñrar koumor faidalla bóliyóre ze honó ekkán gorí fari, Allaye añáre mani toufik dile goríbolla erada asé, endilla audio book hísafe. Audio book mani óilde fúnon, kitab, aññí kitab study goríyoré entu niyalai, kessú zoma gorí, ziyán hoóir yían óiye dé audio book. Kitabi fonná, muké hoóidde eri. Ustat ókkole añáráre fori foriyóre, fúnai fúnaiyóre, añára ustat ókkolottu cíkki, íinoré abbar lekíyoré, kessú yad goijjí, kessú lekí rakkí. Toi yá tuáñra añáttu fúno, kessú lekí rakíba, kessú yad gorí rakíba, kessú video in save gorí rakíba. Iín honó ekkán thaimor mazé zehón zorurot óibo, yían sámmottú aníyoré diba. Ar noóile nize hoibá, fólana Zafore endilla hoil, yían endilla ziníc, yían endilla. Eén hoiyóre hoi diba. Tóile denial óilde, ki óilde, hoóidde endilla yá. Hákikot ziníc ziín asé yíanoré inkar gorón, misá ziníc untrue, ziyán sóiyi noó, háñsa noó, endilla ziníc declare gorí don. Genocideor mamalar mazé denialor motolob yían. Hóde yíanor analysis óilde ki, genocideor zedin process asé, 10 stage hoi aiccé dé hákikotor mazé ín hoóde, yar agottún no dhoilla process giyé goi, no dhoilla, no kisimma mani, no dhoilla, noi rokomer genocideor mani torika giyé goi. Ín beggínor furafuri, ín beggínor ahéri final stage óilde denial. Classification ottún cúru gorí, yar agottún zibá giyé, íba óiye dé ki extermination. Ei foijjonto, ín beggínor ahéri final stage óiye dé denial. Inkar gorón, hákikotoré inkar gorón. Tóile ebar buzó yían hondilla. Ei denial yíane genocidal massacres or yokini icára de. Genocide goróinna mujrem ókkole beci manúic ekku fúañti gañrai fare fán dhoóñr dhoóñr hóbor ókkol kure. Hóde denial yíane genocidal massacres or icára de. Honó uggúa koumoré zehón target goijjé, koum íbar hákikot yíanoré luwai inkar gorí, misá ekkán mani declare gorí don, yíane genocide goríbo dé eçé mani becá-becí manúic ekku fúañti maribó, massacres. Massacres óilde bicí manúic ekku fúañti maron. Ek koumottún becá-becí manúic mari felon. Denialor motolob óilde yían. Inkar gorónor motolob óilde añára genocide nógorí, en hoiyóre inkar gorónor motolob óilde becá-becí manúic mari felaiyé e koum íbattún. Hóde genocide goróinna mujrim ókkole genocideoré luwaibólla bóliyore mare de manúic ún gañraibólla dhoóñr dhoóñr hobor kúre. Banglar mazé zonokobor hoó. Zonokobor. Ek koboror mazé 20 zon, 30 zon, 10 zon, 50 zon, 100 zon gañriyóre ene mani, eçe muddagun félai, uottú ene miçi dháli diyóre zaibói. Íbare hóde gonokobor, dhoóñr dhoóñr hobor ókkol kúre. Bodi ókkolore zalai féle, yáto furat di féle, furat di félaile ekkubare furai giyé goi, ekkore háwa ói giyé goi, boiyar ói giyé goi. Evidence luwai félaibolla kucíc gore, ar gobá ókkolore dhor lagai, dhomki di nizam gori féle, súp marai féle. Dhoóñr dhoóñr hobor kúri manúic gañri féle, maijjé dun, yáto oin lagai diyóre ekkubare furat di féle. Yar baade evidence ókkol, evidence mani sobut, sabut hoile hoó, sobut hoile hoó, sóiyi word ín añárar hotár mazé aite aite ín ulda fulda ói zagói. Toi hóde sobut ókkol ki gorí féle? Luwai féle, luwai félonor kucíc ó gore, luwai féle. Ar gowá zará asé, genocide goré de zará deikké de asé, ín nizor koum óile ók, oinno koum óile ók, baáror manúic óile ók, genocide goré de ítarar mani Mok óile ók, Musolman óile ók, Hindu óile ók, zará genocide goijjé de deikké basi asé, ítarare dhomki di, dhor lagai, nizam mari féle. Hobordar, mukóttu niyalaile toré zane hótom gorí diyum, eén goijjum. Hoduggún oi Mondur lamar mikká hoduggún manúic maijjé de, hoduggún reporter ókkole Rengunor, ítara cúde report goijjé de yíanolla bóli ítarare dóri ziyól di félai de nane. Toi hóde endilla gobá ókkolore dhor lagai dhomki diyóre ki gorai féle? Nizam marai féle. Ítara honókkan crime nogoré hoi inkar gorí féle. Nogoré hoi inkar gorí féle. Honókkan crime mani honókkan endilla hosúri, dhoóñr mani hóraf ham. Crime mani óilde hosúri, hóraf ham. Manúic maron, manúicoré haça dóra, mara dóra gorón, haçahaçi gorón, dhon sompotti mani zobdo gorí felon, dóngco gorí felon, báñgi don, zalai don, ín beggín crime. Crime nógoré hoiyóre ki gorí féle? Inkar gorí féle. Ar beci sá targeted koum zará, ítarar hosúri hoi ulda ítararé hosúrban banai de. Ze koumoré genocide goríbolla target goijjé, manúic ún hosúrban, ítara hórafi gorédde, ítara hosúri gorédde en hoi, ítararé ulda ki banai féle? Hóraf banai féle. Nize gom, gom ói zagói. Uggúa oi, uggúa hotá asé de, ulta cur kotwal ko dañte. Kotwal mani fulic dóro na. Fulice sur dóille, sure ulda fulicoré ki gorér? Hóraf hoór. Aññí kom tui hóraf de en hoór. Hóde goijjé de, gorédde nize genocide, hoódde ki añára gom, ítara hóraf de. Ítara hórafi gorédde, añára gom. Targeted koum zaráre genocide, mosalan Mok edde Musolman, Borma edde Musolman. Mok Bormaye gorédde genocide Musolmanoré, ulda hoódde Musolman Rohingya hóraf de. Ín hóraf de, ítarar bútore hóraf manúic asé de, ítara gorédde ín. Ín hoiyóre ulda ítarar uore hosúri félai don, duc félai don. Zodi elakat civil war yáto átiyaror maramari táke, tóile ínor juab der hoi bec dóri genocide goré. Zodi ekkán elakat, ekkán eriyar mazé zodi civil war táke, yáto átiyare átiyare maramari de, gurufe gurufe, ARSA ARSU dóro, Moge edde Musolmane dóro. Musolmano átiyar dóijja asé, Mogo átiyar dóijja asé, ítara ítara maramari der. ARSA olo átiyar ola, ARSU olo átiyar ola, ítara ítara maramari der. Hóde endilla zodi ekkán elakar mazé yáto civil war óile pablik edde hókumote, pablike átiyar dóri hókumotor hélaf larái gorér, íba civil war. Hóde endilla zodi átiyaror maramari táke honó ekkán elakat, yáto zodi civil war zodi táke, e elakar mazé ei civil waror bec dóri, átiyaror maramarir bec dóri ki gorí féle? Genocide gorí féle. ARSA ARSU-ye maramari diyé. Honó ekkán Musolmanor farat, dunúwa Musolman, yáto Mogor farat, Musolmanor farat dóro, dunúwa Musolman de tolla. Yián ARSAr elaka en hoiyóre ARSU wala zaiyóre fura fara hótom gorí diyé. Moge edde Musolmane maramari diyé, Musolmano átiyar dóijja, Mogo átiyar dóijja. Mog fara ekkánor mazé zaiyóre ene eçe ekkán farar mazé behosúri manúic táke to, Mog boli ki beggún hosúr bane, en uwa foribó né? Yián Mogor fara, Arkan Armir fara hoi fara yián fura hótom gorí diyé. Arkan Armi aiyóre Musolmanor fara ekkán, yián ARSU olar fara, ARSA olar fara hoiyóre fura fara hótom gorí diyé. Hóde endilla átiyar dóijja yáto civil waror bec dóriyóre honó ekkán zagar mazé zaiyóre ki gorí féle? Genocide gorí féle. Genocideor mazé am manúic mari féle. Beguná manúic, maiyafuain, morotfuain, gurafuain, bura manúic, ín beguná, ítarare mari féle. Íba óilde genocide. Zetún foijjonto ítarare zobordosti, accá, ar tai ki ói? Ei mujrim ókkole jurumor investigation goronnan block gorí di. Investigation mane tahakik. Honó ekkán elakar mazé zaiyóre ki goijjé, ki no goré, ki óiye, ki no óiye, inore zañsai basai goron, yiánor nam óiye de tahakik, yiánor nam óiye de investigation. Ei zará genocider zará asé, genocide goróinna zará asé, ítara tahakik goróinna, investigation goróinna ókkolore eçe goilto no de. Investigation goille to hakikot uçí ai zaibogói. Hone hare maijje yián uçí ai zaibogói. Etolla tahakik goróinna investigationor ze group asé, inore eçe zaito no de, goilto no de. Etún foijjonto ítara genocide gorát táke, zetún foijjonto ítarare zobordosti bon goríbolla mojbur gorá no za, yáto decóttun niyalai diya no za. Zará genocide goré, ítara etún foijjonto genocide goré, zetún foijjonto ítarar target fura no ó. Tin dhoilla, genocide bondo ónor tin dhoilla torika. Yar agottú torika íba giyé, zetún target fura no ó etún. Yiántu baki dui dhoilla hoiyé. Genocide bondo ónor tin dhoilla torika. Yáto genocide goré ze targeted koum asé, koum íbare zetún fán furai félai no fare, ítarar moksud zetún fán fura no ó, etún fán genocide gorát táibo, moksud fura óiye, manúic furai giyói, yar baade genocide bon óibo. Íba ek dhoilla torika. Ar ek dhoilla torika óilde genocide goródde halotor mazé baáror honó third party aiyóre, United Nationor party ók, decór bútoror hókumotor militaryr party ók, otóba ar decóttun mani hoduggún powerful átiyar ola group aiyók, aiyóre by force, zobordosti ítarare mani mari dóriyóre dhomki di fissá ze duñrai dini félai no fare, etún foijjonto genocide gorát táke. Tóile ítarare zodi endilla dhomki di mari dóri zodi fissá duñrai di fare, third party, átiyar dóijja party aiyóre, genocide íba ek dhoilla bon, íba dui lomboror bon. Ar uggwá óilde ki ítarare baijjai dóijjai genocide gorédde ítarare ekkubare decóttu niyalai di felon. Uggwá óilde decór bútore mani mari dóriyóre fissá oñçai don. Ar uggwá óilde unore dhomki di baijjai dóijjai ere genocide gorédde unore ekkubare decóttun niyalai di, duñrai don. Tóile e tin dhoilla torika loiyóre ki ó genocide bon ó. Ar noóile genocide íba salu tái zagói. Hóde genocide goróinna ókkole interview yáto lecture-or mazé gom gom cáista cáista word ókkol estemal goré. Word ókkol estemal gorí gorí genocide-ore completely inkar gorí féle. Yiánor mesal ó aiyér, genocide goróinna ókkole interview dede e thaimot, reporter ókkole zaiyóre, Sambadik ókkole zaiyóre interview tinterview zodi loile, zeilla niki Arkan Armyr dhoóñr uggúa nái né sela, Thommiya Naing né Thommiya Ong ítar nam. Tóile endilla zodi ítarattú interview tinterview loile eçe gom gom hotá estemal goríbo, bála bála word ókkol estemal goríbo, cáista cáista hotá ókkol estemal goríbo. Genocide gorédde yíanoré inkar goríbo, yían honódin ekrar nogoríbo. Gom gom bála bála hotá hoibó targeted koum íbar mutallek. Zaráre genocide gorér ítarar mutallek gom gom bála bála hotá ókkol hoibó. Genocide ore inkar goríbo. Ki hoó hoilé hondila hoibó, cáista hotá ín hondila gorí hoibó. Hóde añára elakar hóraf manúicottún, añára elakare hóraf manúicottú sáf goijjí de. Yáto añára elakare hóraf manúicottún sáf gorídde, foriskar gorídde, sáf gorídde, sáf gorí félaidde hóraf manúicottún elakare. Yían elaka gorédde genocide. Hoódde ki, elakattún hóraf manúic ókkol sáf gorí félaidde. Mari dóri duñrai tuñrai diyóre. Mosalan, Moge hoódde ki, añára musolmanor farattún, musolmanor elakattún, eçe ze hóraf manúic góille, hóraf manúic asé, íinoré ki gorídde, sáf gorí félaidde. Añára gom manúic no marir, hóraf manúic maridde, en hoibó. Hóde íin gorí ítarar koumoré modot gorídde, yáto modot goijjí de. Hóde añára elakar hóraf manúic sáf gorí goríyoré, hóraf manúic asé zúnoré sáf gorí, mari, dóri, duñrai diyóre, e musolman íinoré ki gorídde? Modot gorídde, yáto gorí félailé, añára ítararé tó modot goijjí de. Ó uldha sur kutuwaloré dhañthe en hoódde, ó tuáñra añáráre uldha hóraf hoór, añára goijjí de ítarar modot. Ítarar elakar mazé, ítarar elakar mazé, ítarar farat, ítarar toónor mazé hóraf manúic asé, íinolla bóli ítara cántiye tái no farer. Añára zaiyóre hóraf manúic únoré mari dóri duñrailam, mari félailam. Ítara cántiye táki faran, uldha tuáñra añáráre hosúri dór. Endilla hoibó. Nize ebbere uggúa hotá asé de, dúiya zaiya fuiya mas ói zaibógoi. Moge no hoór né? Bormaye hoór, Moge hoór, musolmanor elakar mazé akrempe tamma ókkol asé, accempe tamma. Añára ítararé na giya gorír, tuáñra uldha añáráre hóraf hoór, musolman cántiye tái farer gorídde eçe, añáráre genocider hoór. Hóde elakare ítara añára beggúnolla safe banaiyí de, yáto safe banaidde. Añára gom manúic, genocide goróinna noó. Elakare Bondu, Busidong, Aikká, Borma, Arkan, Rekain Pre, ziín asé eri. Hóde elakare ítara añára beggúne cántiye tái faribólla ekkán safe, mahfuz elaka banaidde. Ekkán hefazoti elaka banaidde. Añára gom manúic, añára genocide goróinna noó. Íba óiye de denial. Gorédde genocide, gorédde inkar. Gorédde genocide, genocide gorédde íinoré abbar ki gorér? Inkar ó gorér. Añára gom, añára ítarar gomolla ham gorír en hoiyóre. Yíanor solution, solution yían hoó foribó. E inkar goróinnalla sobse dhoóñr ziníc óiye de ítararé International Court of Justice, Justice or duara yáto National Court of Justice or duara furafuri sáza diya bon. Endilla genocide gorí baade zará genocide ore inkar goré, aró uldha nize gom, genocide zaráre goijjé ítara hóraf en hoó, hóde ítararé International Court of Justice ók, zeéndilla ICJ, International Court of Justice íbar shortcut óiye de ICJ. Ar uggúa asé ICC, International Criminal Court. Hóde ICJ yáto National Court of Justice, NCJ. National óiye de decór bútoror mani justice or court, insafor court, decór bútoror court eri. Ar uggúa óiye de international court. International court or mazé óileyo, decór bútoror court or mazé óileyo, manúic únolla moddima di, manúic únoré moddimar mazé tulí, court ot tulí, ítararé ki gorón? Sáza diya bon. Yíanolla tuáñr bútore manúic ó táa foribó. International court or mazé únoré señsai loi zai, manúic únoré eçe házir gorai, ítararé sáza diyai fare de dur, nizor genocide óiye de manúic únor koumor bútottu eddur habil manúic táa foribó. Ín elóm sára nuaibó. Elóm no foriyóre ene mobailor mazé edde Facebookot mani edde Instagramot, TikTokor mazé bokkor sokkor gorí goríyóre ham ín gorí no faribó. Ín beci dhoóñr dhoóñr deep deep elómdar, dhoóñr dhoóñr lawyer ókkol, advocate ókkol táa foribó. Tuñí lawyer advocate sára yó kanun ki gorí no faribá? Aiyéra. Hoóde mogor ítararé national court ot ók, international court ot ók, zeçé házir goríba goró. Mogor ekkán ziníc yián ówa foribó de, ínolla fakka evidence, fakka evidence ókkol toiyar ó gorá foribó, pec ó gorá foribó. Tuáñttún law kanunor foila point zana foribó, lawyer ówa foribó yíanolla, advocate ówa foribó, lawyer ówa foribó, lawmaker ówa foribó, ze honó zendilla óiba, mutamuti lawyer, ain zane de endilla mani degree ola manúic ówa foribó. Dui lombóror mazé evidence zin asé, sobut zin asé, sobut, fakka sobut, fake sobut no, misá sobut no. Añárar sobse dhoóñr hosúr yían. Añára beci misá hóbor foilai. Ín tahkik goille dóra hái zagói. Añárar history fake. Añárar history aijja 50 bosór age lóti zará history leki aiyér, beci issá history fake. Zinor honó fakka evidence nái. Ene monzokka ekkán leki diyé. Añára ze sobut ókkol toiyar gorí, sobut ín aksar issá fake. Añára hoibar cómot mazé yó misá hotá hoiyóre sobut dito sai. Honó ekkán sobut toiyar gorí, leki hoi, fori hoi, funi hoi, interview loi hoi, video banai hoi, audio banai hoi, photo banai hoi, zin añára evidence toiyar gorí ín eçe fake táke. Tuñí 10cán sobut toiyar goijjó, yáto 100tán sobut toiyar goijjó, yáto 1000gán sobut toiyar goijjó, evidence toiyar goijjó. Ére bútore zodi ekkán duiyán zodi fake zodi táke de óite gile bakigín beggín doubtful ói giyé goi. Ekkán duiyán fake or zoriya bakigín no gosibó ar. Ínoré tahkik gorá cúru dóribo. Yá AI zobana aiccé, artificial intelligence. Artificial intelligence or zobana zehón aigiyé goi, yá misá misá video banar, misá misá photo tuler, internet or mazé sári der. Rohingya ókkole eén gorer, Rohingya ókkole oón gorer, Rohingya ókkolore eén goijjé, oón goijjé, Rohingya ókkole endilla marer, endilla hárer. Ín zehón tahkik gore, evidence ínoré tahkikor mazé ín gotgorai dóra hái zagói. Ín tuñí ene social media r mazé mani maincóre barai fela, social media r mazé yó zará sine ín ene, ín ki AI generated evidence naki hakiki mani bastob, hakikat naki real evidence? Ín to uggwá sádharon ekkána gorí demak asé de social media r mani ei ki hoó de ei science technology r ekkíni gorí demak asé de íbaye dóri fele zinis yían. Tóile endilla fake evidence zeno no, fake evidence, añárattún fake evidence kiyólla hoó fare né, añárar education beci lower class or. Añára thári de añára salak, añára duniyaire baraiyóre hái zagói faijjum. Añára ziyán mani hoór yían duniyaye ene kobul gorí felaibó. Duniyair mazé ín beci dhoóñr dhoóñr gákku ókkol boi boiyóre duniyai saladde. Tuáñra zodi eddur salak óita, tuáñrattún Arkanottún dáiyoré mani ikká ikká decé decé mani duñra no foitto. Arkanor mazé ezin musibot ówa no foitto. Ezin musibotot fora no foitto. Tuáñra salak no. Tuáñra fake ói zor goi de salaki goríyoré. Etolla hoóde fakka sobut zin zehón tahkik goríbo, ínor uore zehón investigation solibó, sobut ínor uore fake zeno no niyole. Tuñí 10cán sobut, 10cán evidence zehón pec goríba, ére bútore zodi ekkáno zodi fake evidence zodi niyole, baki nouwan ki ói zaibó goi? Refuse ói zaibó goi. Baki nouwan ínor uore abar ki solibó? Tahkik solibó. Ínor uore investigation solibó. Tuñí 10 tarikor mazé evidence pec goijjó. Evidence pec gorónor fúañti fúañti ítara uggúa thaim dibó, 10 din, 1 mac, 2 mac, 3 mac, Yar baade iínor uore ki solibó? Fúnafúni solibó, rai solibó. E thaim yíanor mazé evidence ínoré check goríbou, ínoré test goríbou, ínoré investigation goríbou. Éçe bútottu zodi ekkán otóba duiyáno zodi fake zodi niyole, baki añsá ziín asé ín uddá doubtful ói giyé goi né, yá mockuk ói giyé goi. Tóile yar baade zaiyóre hotá yián nohoibó de, evidence 10cánor mazé duiyán fake, añcthoán sóiyi, hotá yián nohoibó ar. Yar baade abar 3 mac, 6 macor abar investigation gora foribó, abar test gora foribó, abar tahakik gora foribó, abar lamba thaim félai dibó. Kiyá? Cúde evidence fake óiye de no, evidence doinna manúic ó fake ói giyé goi. Hadis, hadisor mamalar mazé ziníc ín, zehón muhaddesin ókkole zehón hadis rewayat gorér, aimmaye muhaddesin ókkole, tará rawi ókkolor fura zindigir kaháni sek goittó. Zodi íba zindigir kaháni'r mazé zodi misá hotá hoiyé, misá hotá ham goijjé, fake ekkán zodi ziníc faile, manúic íbattú hadis noloitó ar. Íba zehón ekkán illa golot ham gorí faijjé, golot hotá hoi faijjé, íba hadisor mazé yó ki goríbo, endilla golot ekkán golai dibo, en hoiyóre. Imam Buhári rahmatullah, Imam Muslim rahmatullah alai, ítarar kitafor mazé golot hadis nái de kiyólla, ítara endilla manúicottú hadis nolo. Fura zindigir kaháni sek goittó. Yó cúde evidence fake óibo de no, evidence doinna manúic íba fake. Etálla hoódde International Court of Justice óilok, National Court of Justice óilok, éçe manúic únoré señsai loi zaiyóre házir gorí bera foribó. Tuáñttú manúic ún táa foribó. Baror maincé goríbo ni? Baror maincé ene fet furer hoiyóre matibó de. Ar noóile foicár uore zetún foicá di faro, etún matibó de. Foicár borabor matibó de. Ukil zodi nizor óile, íte foicá sára zaiyóre matibó nizor. Yá aññí edin tokolif goríyore, edin háçoni háçiyore, bas thaimor mazé fura raitke rait zagói uggúa paragraph tottún mani giya niyalaite, solve goitté. Kiyá? Eçé ki ehón añáttu foicár acá nái, añár nizor koum duk fadde yíanolla bóli, nizor koumor bútore kessú awareness aiyók, kessú cíkok, kessú buzók, yíanolla bóli ore gorídde ehón eçé añáre honó ek thiañ dedde na, añár ulda thiañ hóssa ódde. Añár thaimó hóssor, añár thiañó hóssor. Internet ín aññí estemal gorídde, íba thiañ hóssa gorí né estemal gorídde. Ente nuwa mobile uggúa luwa foijjé. Ósta damot loiyí. Dami, mani, dami mobile loibálla dui thiañ no accíl. Ósta damot loiyí, lekin nuwa luwa foijjé. Furan mobile ham no de tálla. Tóile, etálla hoódde, manúic, tuáñrattú manúic ún táka foribó, endilla lawyer, advocate táka foribó, manúic únoré señsai loi zaiyóre court ot tuli fare fán, international court ók, national court ók. Yar baade óiye de evidence. Evidence collect gora foribó, evidence zeno fake zeno no. Misá evidence zeno, banaiya evidence zeno no, hákikot zeno, investigation goille, tahakik goille zeno misá dóra no há. Añárar history r mazé foijjonto misá, misá zinis miyaiya beci. Ín dóri félaiye already. Aññí Google or mazé góliyóre zehón añárar Rohingya ókkolor history zehón sair, international boro boro historian, zarar history United Nation ot, tarfore ICJ, ICC r mazé, Geneva Convention or mazé zarar history kobul ó, international academic institution ókkolor mazé zarar history kobul ó, endilla dhoóñr dhoóñr historian ókkole añárar Rohingya ókkolor history ín beci sai, review giya gorí, reject gorí diye. Ín fake, ínor mazé añsá nai hoiyóre. Kiyólla mon zokka hodin lekór? Fura koumoré doubtful gorí diyó tuáñra. Óiya, noóiya, óra dui class fori óra mastor óiyos, dui class fori moloi óiyos. Mone zeén hoó, duniyair mazé tuáñrattú salak ar nái. Etálla fake evidence ínottú basa foribó, ar evidence ín pecó gora foribó. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Añára beggúnoré Allaye buzíbolla, buzíyore amol goríbolla toufik ata gorouk. اللهم آمين.